tomber dans tes eaux sans savoir que ce sont tes eaux. Tomber, avoir le mal de mer infiniment. Tu es le monde bleu où je ne cesserai pas de nager, parce qu'il n'y a pas d'autre fin que de nager en ces eaux. Je ne connais d'autre terre que ces eaux, dont je garde l'empreinte turquoise sur mes bras. Le Léviathan nageant dans ma chair. J'étais la chair de ta chair et nous étions l'arbre, portant le fruit sur les fleuves tumultueux de mon amour. La lumière du Shabbat est allumée et le feu brûle. Nous adorions le soleil de midi sur ta couche. J'étais submergée de soleil et tu m'as dit « Tu es submergée de soleil ». Puis je fus pleine de toi, je devins grande et lointaine, et le silence cessa. L'océan fut. La marée a reflué de la chambre où tu dors dans le secret des eaux douces. Comme une bouée, ta tête entre mes mains, quand ton corps déjà touche le fond. La brise se faufile entre nous, mon regard sur ton visage est un filet d'eau qui monte et glisse de ton souffle. Les vagues de ton corps gisent et s'éveillent dans le mystère profond de l'eau et l'attraction de la lune. Le vent ouvre des brèches pour faire entrer la lumière du soleil. La lune danse dans la spirale de tes rêves jusqu'à ce qu'une grande crue inonde la pièce et disperse les nouvelles brisures dans le secret des eaux occultes. Tu grandis. Ta tête est posée sur la rive de mes mains. Je ne toucherai pas à ton corps endormi. Je lancerai de petits cailloux au secret de la mer pour que les vagues s'arrondissent et se répandent autour. Ce sont elles qui répondent à l'attente de ton corps pour se fondre dans l'écume et t'offrir la mer, Jonathan. Tendrai-je la main pour la paix quand ma force est attirée par le feu? Secrètement, je persuaderai la lune de te donner la force du soleil. Si je tends la main vers la paix, je fais accompagner le poème par un cerbère. Dans la vallée de l'abondance, la canicule arrache le venin du serpent. Sa queue, il la tranche et sa vile morsure à coups de hache. Quand je tends la main pour la paix, la raison du poème est celle de la vie. Son territoire est infini où la poésie surgit. Le gardien de l'enfer s'endort. Quelle ombre claire cachée à la racine de ton amour. La rose de la chair chante le chant des douleurs. Trois fruits arrachés, leur ventre crie. Quelle ombre claire se cache dans ton amour. Du commencement, une prunelle obscure chante le mal. Au creux de mes nuits, le sang de tes veines bleues s'écoule et soupire dans le verre vide. Si je bois encore dans tes mains froides, il tombe des gouttes. Dans le verre, c'est l'obscurité. À l'extérieur, le vide. Ton visage monte un autre étage. Et la poussière de la terre colle encore à tes fissures. Une odeur de vin figé s'écoule entre tes dents. Comme un gouffre, ton rire est attiré vers la lumière violette, tirée contre la prunelle de l'obscurité. Une lumière blanche et pure. Écroulés l'un sur l'autre, nous fermions la marge d'une guerre. Dans la rue étroite, il ne pleuvait plus, ni âme, ni chien qui vivent. En ces jours, nous ne cherchions pas la mort dans les journaux, mais dans la magie des films sur les artistes disparus. Nous vivions au-dessus du marché aux épices et des menuiseries, là où les affaires flambaient. On se tranchait la gorge pour une place de parking et à 6h du matin, quand le soleil froid perçait, nous nous retournions contre le mur pour faire l'amour avec tout le sérieux nécessaire des âmes qui ne se sont pas tues. Nous aimions maltraiter notre amour, lui tourner le dos, pousser, balloter en tous sens et le voir souffrir de notre indifférence jusqu'à étrangler son cœur. Nous aimions torturer notre amour, sentir ses limites à respirer encore sous l'eau, nos quatre mains autour de sa gorge, attendant qu'il tousse, se reprenne, les yeux rouges de solitude, jusqu'à rire de sa rupture pour être à nouveau ensemble. Nous ne voyons plus son sang couler sous le lit, ni tout ce qu'il voulait dire. La ville intérieure tremblait. Fallait-il être vraiment désolé, demander pardon, se dire que la ville ne serait plus jamais la même,
car la confiance et la paix dans son cœur obscur étaient atteintes. Au centre du salon, des observateurs étrangers sont entrés. Assis sur le canapé rouge, ils ont le regard réaliste de professeurs de mathématiques, le regard froid et de haut salaire, tandis que nous sommes enfermés dans les livres de poésie, nous sommes une citadelle dont les murs sont tombés, parce que j'ai laissé la colère éclater et invectiver ce qui fut. Les observateurs au regard froid ont dit qu'ils venaient par amour et admis que nous leur avions confié un pouvoir capable de détruire des villes sacrées. Tu ne me regardais plus dans les yeux, tu étais loin. Tu avais atteint la lumière et tu étais parti. Je suis resté près de toi dans le noir, j'ai murmuré ton nom, tu n'as pas répondu. Je voulais m'excuser, demander pardon. J'ai touché ton corps chaud et toi, tu n'as rien fait. Je t'ai aimé à ta façon, couronnant les mensonges de lumière. J'étais la méchante sœur, la marâtre, la fille rebelle. Je débouchais les bouteilles sans jamais les refermer. J'étais tout ce que tu détestais. Tu aimais mes cheveux, personne d'autre n'y toucherait. Tu m'as offert une étagère, je ne cherchais pas ton regard. Dehors, les chats miaulaient, mon nom enroulé sous les voitures. À l'aube triste, j'ai crié ton nom. Je t'ai supplié de ne pas partir. Tu ne l'as pas fait. Mais tu as posé tes conditions, m'interdisant aux autres. Je t'appartenais. Sur le livre, j'ai écrit ton nom. Et tu m'as donné une fille. À elle seule, j'appartenais. Mais je devais baisser le front, rester pudique. Je n'allumais plus les bougies du Shabbat. Pourtant, notre chambre était pleine de prières. Je fermais les yeux pour atterrir sur ta terre tremblante. Je t'ai supplié de ne pas partir, puis de partir, mais tu n'es pas partie.